ico twovuga ngaha nuko uwo mugwi wo uhora ngo nturi kurakurikirana ngo ushira habona ibijanye n'agatakazi na muntu yoba ariko awuhora ubusa, kuko uwo mugwi urafise aho ukorera, urafise n'abawutegeka, ntiwitege kujya mugwi. Hejuru yaho hari inzego z'igihugu, hejuru yawo hari inzego z'umugambwe uri ku butegetsi, abo bose bategeka uwo mugwi gukora uku canke kuriya. Kubijanye n'avyo gatakazi na muntu bawutega kuvuga yuko byifashe neza, ata muntu agitotezwa, ata muntu yangazwa, ata muntu yishwa, ata muntu apfungwa, eka ko byifashe neza, abantu tumerewe neza mu Burundi. Nawo rero ucukora uko nyene ko nta kundi wogira, ariko muri rusangi wihweje iba mu gihugu bawutegera ingene ukora, njya no ko batararonka akajya gushika mu Burundi ngo bavugane nawo neza, nko mu mwiherero bakababwira ingorane bafise. Burya bafise ingorane zikomeye. Uyu mugwi washizweho muri bya biganiro by'Arusha, cyo kimwe n'iyindi migwi nko mu gujeje gutohoza ukuri kuri kahise no kumwanisha abarundi n'abana w'ingene ukora, nk'umugwi ujejwe ivy'amatongo n'ibindi, abahuye n'ugwimo canke amakuba yagiye ashikira igihugu n'ibindi bintu byabo. Uwo mugwi twarabonye ingene wakoze, amaraporo yasohotse twarayabonye ingene wakoze, birazwi. Urwego rw'umuhuza ingene rukora twese turabibona, turabibona. Urwego rujejwe ibi byo gukinga ibijanye niho nyabwoko ingene rukora navyo nyene turabibona. Ni ukuvuga iyo migwi yose yari yarashinzwe ngo ifashe leta, ifashe n'amashinga amateka, ifashe ubutungane kugira ngo ntihagire abasubira gukora amakosa twabonye yari yarakozwe, ntibashobore kudushira mu mahano twaciyemwo mu myaka myinshi twabayemwo, kugira barinde Burundi ayo makuba, abarundi basubize hamwe, babane neza, batekanigwe. Iyo migwi aho gukora ako kazi, umugambwe CNDD FDD waciye uyifata nk'inzego zawo, uyikoresha nk'inzego zawo. N'uwo mugwi rero uje by'agatakazi na muntu urimo ntiwari guharana cyane cyane uwo nyene, cyo kimwe n'ubita severe, iyo ntiyari guhara kwidakora ibyitegetswe. Rero abo ntawo batakwishavu, ntawo bagirira ishavu rirerire, kuko ni kibazo kigoye gihambaye bajejwe, kisaba kurinda, gisaba kuyitanga, kisaba no kwiheba mbere. Ibyo navyo si iby'abarundi benshi, si iby'abarundi bose. Rero n'uwo shaka yoshikana kura akavuga ati, hari n'abavuga ko umukuru w'igihugu atari ko arakora ibyajejwe. Umukuru w'igihugu bwiwe aravuga ati leta, inama nshinga amateka n'inkingo z'amateka, urwego rw'ubutungane ntibariko barakora ibyo bajejwe. None mwumva uwo mugwi wonyene twowuhora ibyo ngo nturiko arakora ibyo jejwe, no kuva hejuru mwumva atariko barakora ibyo bajejwe. Rero uwo mugwi wishiramwe mpuzamakungu ONU urongowe n'uwitwa Gahitanzongo uriko urakora igikuba ujejwe, kandi ibyo uvuga nivyo. Nuko gusa abarundi batawemereye, sinovuga ngo barundi mbere novuga leta itawemereye gushika ngaha ngo ukorere hano urabe biba ubishire ku mugaragaro, ubivuge neza uko bimeze, uko byitwa. Niho bobonye ko uyu mugwi w'igihugu jejwe gukurikirana iby'agatakazi na muntu utoroherezwa kandi utoroherewe mu gukora. Mu ncamake rero iby'uwo mugwi w'icyabantu mpuzamakungu uvuga nivyo. Hariho nka twebwe turi abarundi turi ngaha twirigwana n'abagize uwo mugwi w'igihugu, turavyumva ibyo bakora, kuko mu gihugu byose byaraparanganye, byose byarahagaze mu bisata nka byose. Si uwo mugwi rero wonyene twoza gutakwishavu ngo nturi kurakora neza, inzego nyinshi ziziko zirakora neza, ariko ntawovuga ngo ibintu nibandanye uko. Ico twosaba nuko ivyo byose biza biravugwa, umukuru w'igihugu wese Barundi na leta arongoye n'amashinga amateka n'inkingo z'amateka bovyumva, bakumva ko igihugu cacu kitavugwa neza mu makungu, bakumva ko igihugu cacu, bakabona nako sinukumva kuko nabo bayibayemwo, bakabona ko igihugu cacu kirimo ingorane zijanye n'agateka kazi na muntu, kirimo ingorane z'ubukene, ingorane z'inzara, ingorane z'ubushomeri, ingorane z'amakori, z'ibiciro. Bakikubita gashi bakava hasi. Iyo migwi yose twadondaguye uhereye mbere ku nzego z'igihugu, bigakora ku neza y'igihugu n'abanyagihugu, kuko birababaje kwama twumva ko mu bintu byose Uburundi ari ubwa nyuma. Amaraporo aheruka gusohoka yerekana yuko igihugu c'u Burundi
kiza imbere hagakurikira umenga Sierra Leone hagakurikira Malawi nko mu bihugu bikenye cyane ku isi. Urumva ko ibyo bintu biteye agahinda bibabaje. Nico gituma rero dusaba abarundi bose, kuko ntitwobisaba inzego gusa canke iyo migwi, dusaba abarundi bose kuva hasi bakumva ico dukeneye, twipfuza gushikako. Twipfuza kuba mu gihugu gitekanye, twipfuza kuba mu gihugu agateka kazina muntu kubahirijwe muri byose na hose, twipfuza kuba mu gihugu kirimo ubutungane kuri bose, ntihabe nyagupfa ntihabe nyagukira. Ugasanga abantu bamwe baba mu mazu meza, mu magorofa, barara neza, baryama neza, bafungura neza, abandi ugasanga baguye mu busho, abandi ugasanga baheze hanze y'igihugu, abandi ugasanga baranyegeye, abandi baratekewe n'ubwoba mu gihugu cabibarutse. Kivyo byose bigahagarara. Twifuza kuba mu gihugu aho abanyagihugu basabikanya ivyo igihugu gitunze bose, atamwana n'ikinono. Twifuza igihugu giteye imbere, twifuza igihugu gisubira kugira ijambo mu makungu, cubashwe, ciyubahirije, abakibamwo batekanye, abakibamwo bafatanye mu nda, abakibamwo basubije hamwe, ahubwo bariko bashira ingufu zose bafise hamwe, ubwenge bwose bafise hamwe, uburyo bafise ku ico gihugu giteza imbere. Tikibi ico gisata conyene kiro kirakiranwa n'ishyirahamwe mpuzamakungu, ubu ni ibisata byose. Aho niho tuzoba turisubiza ijambo, aho niho abanyagihugu tuzobaho neza, tukabana neza, maze izi ngorane zose turimwo tukazitorera umuti mu mahoro n'umutekano.